Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Halo, salam jumpa mahasiswa-mahasiswi Universitas Terbuka yang saya banggakan. Hari ini kita akan memasuki sesi ke-6. Sesi ke-6 kali ini akan membahas tentang ilmu pengetahuan, teknologi, dan seni. Setelah mengikuti sesi 6 ini, mahasiswa diharapkan dapat menjelaskan tentang pengertian iman, mahasiswa dapat menjelaskan tentang pengertian ilmu pengetahuan, mahasiswa dapat menjelaskan tentang kewajiban menuntut dan mengamalkan ilmu, dan mahasiswa dapat menjelaskan tentang pandangan Islam terhadap perkembangan teknologi. Informasi sumber utama belajar adalah modul MKDU 4221. Saya mengingatkan kembali kepada mahasiswa-mahasiswa sekalian untuk mengisi presensi, menyelesaikan diskusi, dan juga menyelesaikan kuis. Tugas yang Anda kumpulkan hendaklah tugas karya asli Anda sendiri dan selalu hindari plagiarisme. Semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu memberikan kekuatan dan kesehatan kepada mahasiswa-mahasiswa sekalian. Tetap semangat. Sampai jumpa di sesi ke-7. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.